Alors, alors, bonsoir, salut, hello. Voilà, ce soir, je suis en solo. On retrouvera le duo avec Nadia, je pense, dans les prochains jours, dès demain sans doute, avec des lectures aussi en bilingue italien-français. Et, et puis des invités jeudi prochain, entre autres, Bruno Geneste et Laurent Doucet de France, et ce programme aussi un petit trio avec le Québec, et entre autres des auteurs comme Roxane et Claudine, donc Claudine Vachon et Roxane Lajoie, et leur éditeur, et qui est aussi poète, Pascal Fioramore, des éditions Rodrigol. Comme ça, ce sera une occasion de connaître aussi un éditeur québécois. Ce soir, je vais vous lire des extraits de Solo de Amor, qui est un de nos livres phares et chers chez Maelstrom depuis longtemps, d'Alexandre Jodorowsky. Alexandre qui avait publié sa première poésie en français chez nous, chez Maelstrom, en 2002, avec De ceux dont on peut parler, que j'ai déjà lu. Et, euh, et ce livre-ci était sorti en 2007. En 2007, lors du tout premier festival, il était sorti en même temps que Territoire du cœur d'Antonio Bertoli. Euh, et il est composé de... Voilà, il était sorti dans un contexte très particulier. Euh, Au niveau privé, au niveau personnel pour Jodorowsky. Donc il avait tenu à réunir dans un seul livre toute une série de poèmes sur ce qu'il appelait lui l'amour réel, donc avec toutes ses contradictions, avec toutes ses souffrances aussi, ou ses âpretés, ou bien ses engouements. Voilà, je lis ici quelques extraits, donc ça provient en fait de plusieurs livres. Et puis il y a une bonne moitié du livre qui était composé d'inédits, qui s'appelait Solo de Amor, qui veut dire à la fois juste d'amour ou seulement d'amour, et aussi d'amour seul, au sens de se retrouver seul dans l'amour. Alors je vais lire juste un poème peut-être en... Je vais d'abord lire en français, et puis on va voir. Et de temps en temps, je lirai un peu d'espagnol quand même, parce que c'est beau d'entendre la langue de l'auteur dans sa propre langue. Parce que Jodorowsky continue à écrire même sa bande dessinée, pour ceux qui ne le savent pas. Salut Pauline. Voilà, je regarde aussi les commentaires en direct, hein. Jodorowsky écrit, pour ceux qui ne savent pas, toujours en espagnol. Donc même ses bandes dessinées, il continue de les écrire en espagnol. Et c'est traduit ensuite. Donc sa poésie, a fortiori, qui est une langue de l'intime, est encore, évidemment, est écrite en espagnol. Comme ses romans, etc. Je vous conseille d'ailleurs ses romans, pour ceux qui ne connaissent pas. Et sa poésie, évidemment. Qui n'est pas publiée que chez nous, mais principalement chez nous. Ce qui est personnel dans le lac de l'oubli, sans rancœur ni voracité processive, les oreilles transformées en vagin ravalant tes paroles, tes cris, tes rires, tes lamentations, tes divines idioties, ta voix qui tombe comme un sperme dense, jusqu'à atteindre le centre du centre vide, pour le transformer en un crapaud vert sombre, guettant dans ma bouche le baiser, qui doit le changer en prince, et que tu ne concèdes que lorsque, telle la nuit, t'enveloppe le silence et que tes lèvres enfin reflètent l'éclat de l'âme pleine. Personne ne peut te vaincre, toi seul peux perdre. La plus mystérieuse, la plus laconique, la plus sombre, dans ta défaite, il est une lueur que le vainqueur ne connaît pas. Enfoncé là, tu découvres le sens des paroles oubliées. Et dans le futur, tu as la chance d'appartenir au passé. La foi de ton regard sombre, tes lentes tresses dorées, ta bouche ardente sous un masque de marbre, tes épaules plus droites que la ligne de l'horizon, tes pieds et tes pas de reine sans couronne apparente. Alors ça venait de ce dont on peut parler justement. Ici, ça vient de No Basta Decir. Donc, dire ne suffit pas. Un livre qui était complètement épuisé, qu'on va peut-être essayer de rééditer un jour, mais est en programme
Aussi, je pense chez Gallimard à la publication de l'œuvre complète de Jodorowsky en poésie. Mais c'est pas pour tout de suite. C'est l'amour. E nel fondo della pieza una mesa redonda con dos sillas. Mi fantasma de ayer se sienta frente a tu ausencia. Au fond de la pièce, une table ronde et deux chaises. Mon fantôme d'hier s'assoit face à ton absence. Il reste quelques miettes de pain noir dans cette paix intense. Hier soir, nous fûmes ici en rêve. Un rayon de lumière invisible descendait du ciel. Tes yeux semblaient contenir la vérité. Moi, informe, je ne pouvais imaginer sous quelle forme tu me voyais. Mon âme s'échappait par ma nuque comme un cobra immense. Elle traversait le toit pour t'observer depuis le firmament. J'étais la nuit sans astre et toi le diamant rouge qui m'engendrait. La semence du fruit, le cœur de l'abîme, l'œil du néant. Grâce à toi, mon port millénaire, je traversais les 7 palais enchantés où s'accumulait la lumière. Ta racine me procurait l'énergie de dépasser la limite, libérée des paroles qui formaient mon corps et mon âme. Sans la douleur joyeuse du quotidien, sans les beaux mirages, sans rien attendre, partie infime du mécanisme incommensurable, voletant autour de la table ronde pendant que tu t'observais depuis mes yeux, et moi toujours assis comme un mort sur cette chaise, te regardant grandir et te dissoudre dans les murs, inonder le monde, pleuvoir sur mon absence, comme un essaim de lucioles. D'amour aussi. La rose qui agonise dans ce vase depuis des jours ne cesse de m'offrir le réel de son parfum. Corps invisible qui adhère au livre déployé sans fin dans les airs. D'amour aussi doit parler le poète. Saigné de mots qui soient son âme. C'est le chant des oiseaux qui célèbrent la lune. C'est la mort devenue langage. Ce n'est pas que je mendie tes caresses, ou le lait qui te promet l'avenir. Je vais, comme un chien aveugle, en quête de ton absence. Les pétales de cendre tombent d'abord sur la terre. Le vent leur succède et les transforme en air. Mais leur parfum persiste sur ma chair. En écrivant, le poète agonise dans un vase plein d'eau. Puis quelques poèmes d'un autre livre que nous avions nous publié, Les pierres du chemin. Ce sont des haïkus imparfaits, comme disait Alexandro, donc plutôt des haïkus libres, donc ils ne suivent pas la structure du haïku classique. Je ne veux pas que tu m'aimes, je veux que tu aimes. Les incendies n'ont pas de maître. Même si tu t'en vas, je ne te perds pas. Tu vis dans mes rêves. Depuis ma folie, j'ai lancé mes poèmes pour m'ancrer dans ta chair. Si tu ne m'aimes pas, je te tuerai. Si tu ne m'aimes pas, je me ferai aimer de toi. Si tu ne m'aimes pas, j'attendrai que tu m'aimes. Si tu ne m'aimes pas, moi, je t'aimerai. Je ne sais pas ni qui tu es, ni qui je suis, mais je connais notre relation. Et maintenant, des extraits d'un dernier poème qui vient de cette partie inédite, Solo de Amor, la rupture. Estoy perdido, girando alrededor de mi silla de niño, mientras tú, pez luminoso en el océano de tinieblas, sepulcro sellado donde cavo para encontrar un sueño, te precipitas hacia el laberinto de espejos sin salida. En una carroza fúnebre te lo puedes llevar todo, las fotografías que creamos contratos eternos,
la horrorosa pintura al óleo de ese terreno baldío, las nubes que por primera vez viste a los 30 años, el puñal con el que acaricié tus senos y la sangre falsa. Je suis perdu tournant autour de ma chaise d'enfant, tandis que toi, poisson lumineux dans l'océan des ténèbres, tombeau scellé que je creuse pour trouver un rêve, tu te précipites vers le labyrinthe des miroirs sans issue. Dans un carrosse funèbre, tu peux tout emporter. Les photographies que nous pensions être d'éternels contrats, l'horrible peinture à l'huile de ce terrain inculte, les nuages que tu as vus pour la première fois à tes 30 ans, le poignard avec lequel j'ai caressé tes seins et le faux sang, par lequel tu imitais chaque mois tes règles absentes, le temps convoité carnet de chèques en forme de cœur, et le palmier nain que tu disais arrosé de tes pleurs, la robe de mariée de ta mère dans laquelle tu désirais te fiancer, infante solitaire, amoureuse d'un père ombre, à la recherche d'un prince charmant qui te rendrait féconde. L'heure est venue pour moi de me défaire de la silhouette d'infante, qui, désespérément accrochée à mes talons, me suit, de vider mon cœur de ces milliers de mains qui demandent, de cicatriser la blessure que j'ai confondue avec mon âme, de piétiner une vierge de plâtre pour la réduire en poussière, d'effacer rageusement de mes illusions ton visage infini, de disposer des cierges rouges dans les coins de ma retraite, d'ouvrir les fenêtres pour libérer un essaim de canaris, de courir derrière un cheval en riant aux éclats, de hurler face à la mer jusqu'à paralyser ses vagues, de glisser sur un toboggan couché sur un cercueil, et encore une fois, tel un nouveau-né, d'entrer dans la fête de la ville où les oiseaux tombent comme des feuilles mortes. Tu es revenu en pleurs pour enfouir la tête dans mon torse, comme si tu te mettais un masque serein. Le miroir de tes rêves s'est brisé. Sans mes racines, tu restes flottant entre terre et ciel. No me pidas perdón. Ne me demande pas pardon. Vuelve a la forma que te contiene. Retourne à la forme qui te contient. Si desollada, busca mi alma para hacerte una piel nueva. Ainsi écorché, cherche mon âme pour en faire une peau neuve. Voilà. Il y a encore beaucoup d'autres très beaux poèmes dans ce livre, qu'évidemment je vous conseille. Mais c'est voilà, c'est un livre du cœur, dans tous les sens. Voilà, j'avais prévu de lire un autre texte, euh, mais je vais changer d'avis. Voilà, on peut changer d'avis aussi, on est libre hein, quand même. Je pense que j'ai envie de rester avec cette atmosphère dédiée à Alexandro. Alexandro qui est toujours bien parmi nous, qui a 91 ans et en pleine forme, je vous assure. Voilà, longue vie au poète, longue vie à la poésie. Et je relirai des extraits de La Ligne Blanche un autre soir. Donc j'en lirai genre deux extraits plutôt que un, vu que j'en ai pas lu un ce soir. Parce qu'il y avait aussi un très beau texte d'Aline Dotis, mais je pense qu'il vaut mieux rester dans cette atmosphère de Solo de Amor ce soir. Et voilà, peut-être qu'il y a quelqu'un qui se pose des questions. Voilà. On se pose toujours des questions. Vous savez qu'il existe un jeu chez les Iraniens auquel ils jouent le jour du Nouvel An au printemps, lors du Nowruz. Le jeu s'appelle le Fal, et on pose une question vis-à-vis à quelqu'un qui y répond en ouvrant un livre de poésie. Souvent, en fait, c'est les quatrains de Hafez qui y répondent, l'un de leurs plus grands poètes, sur lesquels il y a toujours une bouteille de vin, hein, sur la tombe duquel il y a toujours une bouteille de vin, hein, comme le racontent nos amis iraniens. Et donc, comme il y a sûrement des gens qui ont des questions, on va voir la réponse, parce que j'ouvre au hasard, et c'est solo preguntas, rien que des questions. Je vais d'abord lire en espagnol pour terminer. Perla en el hocico del perro, ¿eres tú la que aparece? ¿Eres tú la que navega en el río solitario de mi sangre?
Tú le ofreces un camino a mis huellas de cojo. En ti mi conciencia ha extraviado sus espejos. ¿Cómo infinita sábana de arena he de encontrar tu ojo de agua? ¿Por qué tenías que ser tú y no la muerte? Perle dans la gueule du chien, est-ce toi qui apparaît? Est-ce toi qui navigues sur le fleuve solitaire de mon sang? Offres-tu un chemin à mes empreintes de boiteux? En toi ma conscience a-t-elle égaré ses miroirs? Infini drap de sable, comment trouver ton œil d'eau? Pourquoi fallait-il que ce soit toi et non la mort? Voilà, je vous salue et je vous souhaite une bonne soirée